asingo kumenya buna nigo abasae kurwa asensemo ya kiendege babere bagwesokia bene nabo igokoro kia ebiegwa ababwatani na barobo nigo babere bagwesokia nabo igokweneke buna ngosira bali ebiegwe byo gati ya bali babere bagwesokia ngamona Jacob Mara uyu manyikanite buna askari ni rafiki ase baba bakwarigania okuronera kwege kombe ase chinsemecho nabo igokori eira hoyora bega kubwa na bega gusira ekegwikyo Morikecho Mildred Momanyi na bakawikira na chinsemecho nabo igogotwariganiria orobotiro kubwatia Buna enchere ya moyo gukinya ebiegwa egati y'abasae kurwa ase bunge ya Kitutu Masaba kaunti ya Nyamira ritukolia rero Jacob Matara nigo ara okwera kwege kombe kia askari ni rafiki ase geti kiendege egati ya timu ya Sparks na kiendege Junior ukwana chinga kecho Matara nigo atebabuna ase chinchira bune chiga ebiegwe binge mbichikuburirwa nebikole binge byobusalya ao no botumikibwa maryogo yogotindia mbichikoera ase NSMU. Tunachino kwa mikro mpira wakirwe for the past 1.5 months. Makara roto ikiri chi final. Ngati timu burunga Sparks nile kurunga kiendege. Sparks area ya kurumu gonjo kiendege niga kiendege. Alafu tournament yeye inanyesha agete 2014. After na ruchinga abantu abamuraba ituka ikiri December ngo bagusoba baleji. Rwasiro baleji banza banya kumunyoga ngati abagwacha ama supposed to do. Kinda apareche make difference. Rangi ndikirongea ngo chakete na ndio kabanda. Actually tournament this is the first time na room on support it. Ngo kwada kusema chero. Ringa sina kanye kwa range weka 500. Ana mwe twasigara ndirwa kwa bese. Lakini umuntu tikitro kolegeto yako wekora. Ode tiko kora kuri excuse. Muchi previously akabikire team cha intervillages. Atubona ko tumo tukabeka bono official teams che warding ma ya kamera. Chikurumanga, kurumendanda, kurugachukuru mugonchoro, kiabira kurukyo makondo. So chitimu weka bana charinge chitimu 14 echiaba sacha. Alafu tukabana chitimu chaba iseke chire isato. Asense moyende egati y'abakwani bali bekerana ase gosolie yo nigo bateba buna ebiegwa nkwa kanabire nabayibolimba bwateli bagali okwa abana babo chinga kicho ko byorokya. Chinga kibunechi Ntuta tibana baito ba very idle tigabanya kominyoka gaiga moma etekia ndege ke ngira naono onyesha bane go ya trainer yo mupira ga igo bono akera togo support abana balia noko ba make ba very active egere chi talent chirichi abanya go chiburugera na libara akore egento kerio mo wakili ateba baende na barugo chigoraria twabarorete bibe bagwa ko mupira taribo pamoja nasi ningependa television kwa mto television iko pamoja nasi ondanyasa na sondangawano wana atofanya live on Facebook ase chinga kecho nigo bairali bagalia bene na kuganiria abantu bonsi esugu kwengia no mwaka omuya ase waigo bagania abarundi be Kigali amone chipigipigi koba maisopara ase ngakeye iga alafu na baadhi ya zile media houses ambazo zitakuwa zimefika zitakuwa na ni gani ni vipi zimefika hapa piga kitu gingo kore rango tebi abarundi gari kamuranje asabari bako sibe kiabo muntu tasibagendi bagendi gari na bako gendi bagali kiafu umuntu ikebuyano nyurwa ego lakini ikebuyasanga sikora Christmas ikia numwako muya omoto yero nafuye ndukende muri chipara abantu bete b'Kigali b'Kipigipigi akira abantu bete ngora bayike kabuye baganyerere eyishu yende onde tasoko chikoranga abantu bano bakirike Christmas bose bari bamete bose na gatawuni gito bazwa movie amura mu cyako muri nyomba cy'abantu batwe muri abantu 40 ndo basigari bade ntukieti rusa dirotore gas jebuna kuruge gore nimbangire shift yana yabarabo Kuruge gane gasi ngochi Omoyego yonigo oerabuya ase timu ya Sparks yairanga egekombe kia askari ni rafiki ase bachengera egekombe kyo. Kuripotelea egetaseni kia Ndizi TV ile taliane Mildred